Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allimna ya alim ma yanfa'una wanfa'na ya nafi ma 'allamtana warzuqna ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita akan teruskan siri tadabbur kita Suratul Kahfi dalam ayat lepas, ayat yang ke-24 yang kita telah pelajari. Allah telah ingatkan kepada Nabi Muhammad SAW dan kepada seluruh umatnya, bahkan seluruh hambanya, jangan sekali-kali mereka memastikan dirinya untuk melakukan perbuatan pada masa hadapan kecuali dengan menyandarkannya kepada kehendak Allah. Dalam ayat yang mudah, jangan sekali-kali kita yakin bahawa kita akan dapat melakukan sesuatu perbuatan atau apa saja pada masa hadapan kecuali kita mengucapkan kalimah insya-Allah. Ini kerana ada atau tiadanya sesuatu, berlaku atau tidaknya sesuatu 100% bergantung kepada masyiatullah. Sungguh pun Allah beri kita kemauan atau kehendak, Allah jugalah yang maha berkehendak. Apabila kehendak hamba berhadapan dengan kehendak Allah, walaupun kehendak hamba itu adalah pemberian daripada Allah, maka apa yang terjadi, yang akan berlaku adalah apa yang dikehendaki oleh Allah. Itu kesimpulan penting daripada ayat 24. Anta turid wa ana urid wa la yakunu illa ma urid illam taslam lima urid at'abtuka fima turid wa la yakunu illa ma. Tolong diingat betul-betul itu. Itu kesimpulan ayat 23 campur ayat 24
Sebab itu bila kita terlupa mengucapkan insya-Allah, Allah suruh kita segera mengingatinya. Wadhkur rabbak. Begitu kata Allah dalam ayat yang ke-24 itu. Wadhkur rabbak. Segeralah kamu ingat akan Allah. Ingat bahawa yang akan berlaku itu kehendak Allah, bukan kehendak kamu. Idza nasita, bila engkau lupa. Maksudnya bila engkau pernah merasa yakin bahawa sesuatu itu akan berlaku sesuai dengan kehendak kita, segeralah kamu ingat bahawa hakikatnya segala sesuatu berlaku atas kehendak Allah. Jangan sandarkan kehendak kita. Dan bermohon pada Allah agar pada masa-masa hadapan kita tidak lagi lupa. Allah kata, qul asa ayahdiyani rabbi li aqraba min hadha rasyada. Lupa boleh, kerana lupa adalah sifat semula jadi manusia. Tapi kalau lupa memanjang 24 jam sehari semalam, lupa setiap saat dalam minitnya, setiap minit dalam jamnya, setiap jam dalam harinya, iaitu namanya bukan lupa lah. Apa namanya? Pingsan namanya, bukan lupa. So itu kalau sekali-sekala lupa, ya tak apalah. Sekali-sekala silap, ya tidak mengapa, wajarlah. Yang tak baik itu bila selalu silap pada benda yang sama. Lupa terhadap perkara yang sama. Itu tak patut. Tak patut. Sesuai dengan sabda Nabi, orang mukmin yang baik itu orang mukmin yang tidak akan dipatuk ular yang sama di tempat yang sama sebanyak 2 kali. Apa maksudnya? Mukmin yang baik tidak akan dipatuk ular yang sama di tempat yang sama sebanyak 2 kali. Hadis itu jangan difahami secara harfiah ya. Mana kalau orang mukmin dipatuk ular 2 kali hilang imannya, bukan begitu. Ya bayangkanlah kalau dipatuk oleh ular yang sama di tempat yang sama 2 kali, itu mana orang yang cuai lah. Apalagi dipatuk ular yang sama di tempat yang sama masa yang sama sebanyak 11 kali. Itu memang orang tahu. Kesimpulannya, kalau kita terlanjur melakukan kesalahan, pastikan kesalahan yang terlanjur kita lakukan itu hanya sekali, jangan diulangi. Yalah. Sekali je, sekali. Bukan buat kesalahan yang sama puluhan kali. Itu. Bukan lupa benda yang sama sepanjang masa, tak boleh. Sesekali itu Allah maafkan, kerana itu sifat manusia. Yusammal insanu insanan linisyanihi, kata orang Arab. Yusammal insanu insanan, manusia dinamakan manusia linisyanihi, karena sifat lupanya. Jadi insan dengan nisyan ini ada persamaan dari segi rutwatnya. Kenapa insan dikata insan? Karena insan itu nisyan, punya sifat semula jadi lupa. Baik, sekarang kita teruskan dalam ayat-ayat yang ke-25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa labithu fi kahfihim 300 sinin wazdadu 9. Walabithu, dan mereka tinggal
Tinggal tidur di sini maksudnya mereka Ashabul Kahfi fi kahfihim, di dalam gua mereka. Berapa lama? Thalatha mi'atin sinin, selama 300 tahun. Talas 3 mi'ah tahun, mi'ah atau ratus sinin tahun. Wasdadu, dan mereka bertambah tis'an, 9 kiraannya menurut kita. Baik, mereka tinggal tidur di dalam ashabul gua selama 300 tahun dan lebih 9. Ya mas sekalian, ketika Ashabul Kahfi dibangkitkan oleh Allah dari tidurnya, dalam ayat sebelumnya yang telah kita pelajari, mereka saling bertanya sesama mereka agak-agak berapa lama mereka berada dalam gua, kan begitu kan? Lalu mereka coba mengagak-agak dan meneka-neka, agak-agak sehari lah, agak-agak setengah hari lah. Yang pasti itu hanya tekaan saja, mengira saja, dan sebenarnya tidak betul. Kemudian mereka menganggap tak perlu tahulah berapa lama, itu tak penting sangat, kata mereka. Yang penting sekarang perut kita lapar, kan gitu kan. Nah, yang penting perut lapar, macam mana nak dapat makanan, berusaha mencari makanan yang halal. Selesai. Rupa-rupanya itulah cara Allah untuk mendedahkan, membongkar rahsia kisah Ashabul Kahfi. Karena setelah mereka pergi ke bandar, barulah terbongkar kisah mereka sebenarnya. Barulah mereka tahu rupanya kita tidur di gua ni bukan sehari lah. Dah bertahun-tahun tapi tak tahu tepatnya berapa tahun. Buktinya duit kita tak laku. Tengok. Duit tak laku. Cara pakaian kita pun tak sama dengan orang di bandar. Pekan yang saya pergi itu berbeza sama sekali. Bahasanya pun hampir dah tak difahami. Jadi mereka semakin yakin bahawa mereka berada gua bukan hanya sehari, yang pasti sangat lama. Hanya mereka tidak tahu tepatnya berapa tahun, mereka tak tahu. Orang-orang yang hidup pada masa itu pun tidak tahu secara pasti berapa lama kisah Ashabul Kahfi mula daripada mereka tidur hingga bangkit itu. Tak tahu berapa lama. Lalu dalam ayat ini, ayat 25, Allah memberitahu kita jangka masa mereka tinggal dalam Ashabul Kahfi dalam masa yang sangat tepat, 300 tahun lebih 9. Ini bahasa Al-Quran ya, ini matematik Al-Quran. Quran tak kata 309 tahun, tidak. 300 tahun dan lebih 9. Itu pasti. Jadi jangan dikatakan 309 tahun, tak betul. Quran tak kata 309 tahun. Sebab kalau kita kata 309 tahun dengan 300 tahun lebih 9, itu pengertiannya berbeza. Ya. Kisah Nabi Nuh seringkali difahami oleh kita. Berapa lama Nabi Nuh diutus oleh Allah? Biasanya berapa lama? 1000 tahun atau macam mana? 950. Orang biasa kata 950 tahun. Nak kata betul sangat pun tidak, salah pun tidak. Sebab Quran tak kata 950 tahun. Quran kata kami utuskan Nuh selama 1000 tahun kurang 50. Itu bahasa Quran. Apa ini bermakna 1000 tahun kurang 50 itu tidak bermakna 950 tahun? Berbeza maksudnya.
Itulah, jadi Quran memang mukjizat. Saya yakin jamaah sudah tahu kenapa Allah berfirman 1000 tahun kurang 50. Kemudian kita berkesimpulan, oh kalau itu 950 tahun dia. Itu kesimpulan yang terlalu sederhana. Terlalu sederhana. Nak kata salah pun tidak, betul sangat pun juga tidak. Ya contohnya ayat inilah. Allah tak kata 309 tahun, tapi Allah berfirman 300 dan lebih. Macam mana ni bahasa matematik sebenarnya? Coba kalau kita gunakan uslub seperti ini. Katalah orang kita jual barang banyak. Awak nak jual berapa ni? Apa ni baju ini? Oh, saya nak jual baju ni RM100 kurang 10. Atau yang ini pula lagi mahal. Ini RM100 dan lebih 5. Awak ni belajar matematik kat mana lah? Tak penat ke cakap macam tu? Cakap je lah, ini RM90, ini RM105, kan senang. Si penjual tu hebat jemaah sekalian, ingin menjawabkan sesuatu yang tidak biasa. Inilah bahasa Al-Quran. Sebab itulah jemaah Al-Quran, jemaah sekalian, di dalam satu riwayat yang dikatakan pada Ali bin Abi Thalib, Quran ini adalah satu kitab yang la tanqadi ajaibuhum. Quran adalah kitab suci yang tidak akan habis. Tak akan habis ajaibuhu. Keajaibannya bila kita mencari. Kita cari keajaiban Al-Quran, jumpa. Kita cari, jumpa. Walaupun kita menghabiskan sepanjang hayat kita untuk mencari keajaiban Al-Quran, keajaiban Al-Quran tidak akan habis. Ada saja. Ada. Karena banyak sekali keajaiban yang dalam Al-Quran. Jadi kalau kita sekarang belum menemukan keajaibannya, ya karena kita tidak mencari. Wala yashba'u minhul ulama. Quran adalah kitab yang para cendekiawan, ulama di sini mana ilmuwan, cendekiawan, golongan intelektual, pengkaji, la tashba', tidak kenyang perut mereka dengan Al-Quran. Maksudnya apa ya? Para pengkaji Al-Quran tak merasa puas, tak merasa kenyang untuk mengaji Quran. Sebab ada saja benda-benda yang baru yang ditemukan setiap kali mereka buat kajian. Walaupun sudah berpuluh tahun, satu generasi merasa, oh masih banyak rupanya yang ada dalam Quran yang kami belum tahu. Disambung generasi berikutnya, ada lagi. La tashba'u minhul ulama. Itu Quran. Itu Quran, tak akan habis keajaibannya, tak akan orang pengkaji Quran yang sebenarnya tidak akan merasa puas karena ada sahaja perkara-perkara maklumat baru yang disampaikan oleh Quran yang belum diketahui pada masa sebelumnya. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah pernah merasakan hal ini. Imam Asy-Syafi'i pernah berkata, setiap kali aku membaca Al-Quran dan menghayati maksudnya, aku mendapatkan satu pengajaran. Baca ayat sekali, Imam Syafi'i dapat satu pengajaran daripadanya. Esok aku baca ayat yang sama, aku fahami lebih bersungguh-sungguh, aku dapat pengajaran yang kedua, lain daripada yang semalam. Aku baca lagi ayat yang sama kali ketiga, aku dapat lagi pengajaran rahsia yang ketiga berbeza dengan dua sebelumnya. Maknanya setiap kali kaji lebih sungguh-sungguh, ada saja maklumat baru daripada ayat yang sama. Akhirnya apa komentar Imam Syafi'i? Setelah mendapatkan banyak maklumat daripada satu ayat yang dia kaji berkali-kali, beliau berkomentar, sungguh aku tidak tahu
berapa banyak lagi yang aku belum tahu. Itulah Imam Syafi'i. Baca Al-Quran, sudah faham, dapat banyak maklumat, tapi masih berkata, sungguh aku tidak tahu berapa banyak lagi yang aku belum. Itu Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Kalau PE sekarang lain. Baru mungkin pergi usah 5 kali, oh saya sudah tahu banyak tentang Al-Quran. Nampaknya aku kena sadaqallahul azim. Baru usrah 5 kali dah tahu segala-galanya. Apa ke benda lah. Orang sealim Imam Syafi'i kata, demi sesungguhnya aku tak tahu berapa banyak yang aku belum tahu. Walhal Imam Syafi'i sudah banyak tahu tentang Al-Quran. Tapi dia masih yakin yang dia belum ketahui tentang Al-Quran masih jauh lebih banyak daripada apa yang dia ketahui. Nah, ayat-ayat seperti inilah memberikan maklumat yang luar biasa. Ya, labithu fi kahfihim thalatha mi'atin wasdadu tis'an. Pertama sekali, jamaah sekalian, ya, saya ingin sampaikan yakni perbezaan dari segi kalimat dahulu, ya. Daripada segi kalimat dahulu. Kalimah labitha dalam Al-Quran ni begini, ya. Tinggal ya dalam bahasa Melayu. Kalau kita tanya cuma di mana awak tinggal gitu ya. Tinggal apa tinggal? Tinggal lah. Duduk di meja, di kursi. Oh, tinggal ya. Dalam bahasa Arab ada sakana. Dalam bahasa Arab ada makatha. Dalam bahasa Arab ada labitha. Dalam ayat itu ada labitha, labitu. Labitha. Dalam terjemahan Melayu, ketiga-tiga ini mempunyai persamaan makna, tapi penggunaannya berbeza. Kalau sakana, maksudnya sama. Tinggal, duduk, diam, ya, bertempat tinggal, sama. Makna pun begitu juga, tinggal. Labitha pun tinggal. Tapi sakana itu mana tinggal yang kaitannya dengan tempat dan masa. Ini cara umum, ya. Jadi kalau saya tanya mana, aina taskunu, belanya artinya apa? Aina taskunu, di mana awak tinggal. Itu tanya tempat kan. Kita boleh tanya, kita boleh kam taskun, berapa lama awak tinggal. Kalau pertanyaan kam, jawapannya kaitannya dengan apa? Masa. Kalau aina, kaitannya dengan tempat, bukan aina atau terjemahannya. Aina kaitannya dengan tempat. Jadi sakana digunakan untuk dua-dua sekali. Oh, katalah askunu hina, saya dah tinggal di Bangsar 10 tahun, boleh. Askunu di Bangsar, boleh. So sakana untuk dua-dua. Untuk menanyakan tempat, kaitan tempat pun boleh, masa pun boleh. Sementara makatha, itu kaitannya dengan tempat. Katakanlah makathu fi Bangsar, tempat. Lebih kepada tempat, bukan pada masa. Berbeza dengan labitha. Kalau labitha, tinggal kaitannya dengan masa, bukan tempat. Jadi kita boleh tanya, kam labista? Tak boleh aina labista. Aina labista, di mana awak tinggal? Tak tepat, karena labista ni kaitannya dengan masa. Kena tanya, pertanyaan kam labista. Contoh dalam ayat sebelumnya, kam labistum,
Kam labista, berapa lama awak tinggal. Jadi labisa tinggal yang dikaitkan dengan masa. Makatha tinggal yang dikaitkan dengan tempat. Sakana kedua-dua sekali. Sebab itu dalam ayat ini tengok, walabithu fi kahfihim, mereka tinggal dalam gua selama 300. Nah, 300 tahun itu kan kaitannya dengan masa ke tempat? Masa. Begitu pemilihan kosakata dalam Al-Quran sangat-sangat tepat dan luar biasa. Dan sangat luar biasa. Baik jamaah sekalian, kenapalah Allah Subhanahu wa taala, apa rahsianya? Dalam ayat ini Allah berfirman 300 tahun dan 9 tahun. Apa maknanya? Apakah tidak sama dengan sebut saja 300? Jawapannya tidak. Jadi bukan 309 tahun, tapi 300 dan bertambah 9. Kebanyakan mufassir, walaupun tidak semua, ada kalau mufassir yang tidak begitu, tapi kebanyakan mufassir, jemaah sekalian, 300 tahun itu dalam ukuran kalau kita menggunakan penanggalan Samsiah, sementara 300 lebih 9 itu kalau kita gunakan masa penanggalan Qamariyah. Qamariyah. Baik. Dalam istilah yang kita gunakan sekarang, penanggalan ini kan ada dua ya. Masa. Kita gunakan tahun Masehi, betul? Masehi. Sekarang berapa tahun Masehi? Sekarang tahunnya ke berapa? 2025. Itu Masehi lah. Kan Masehi itu 20 sekarang. Yang kedua, kita menggunakan tahun Hijri atau Qamari. Qamariyah. Sekarang berapa? Hijriah? Sekarang 1446. Betul ya? 1446. Yang ini yang atas 2025. 1 tahun jemaah sekalian, 1 tahun Masehi itu 365 hari, lebih sikit. 1 tahun. Betul? Sementara Qamari 1 tahunnya 354 hari. Beza berapa ya? Ada perbezaan berapa hari? 11? Ya, dalam 11 hari. Bezanya. Setiap tahunnya, tahun Masehi dengan tahun Qamariyah kita kata, atau Hijriah. Sekarang digunakan istilah Hijriah. Setiap tahun berbeza 11 hari. Sebab itu tanpa kita sedari, seraya puasa pasti raya kadang majulah, maju 10 hari 11 hari lah, makin dekat makin. Suatu hari nanti mungkin 1 Januari raya puasa. So makin cepat. Karena setiap tahun ada perbezaan. Lebih kurang ada 11, kadang-kadang ada 10. Purata 11 lah. Itu. Kenapa? Karena cara mengiranya berbeza. Sangat-sangat berbeza. Tahun Samsiah atau Masehi atau Samsiah ya. Baik, saya gunakan istilah yang agama jelah. Yang atas ini tahun Masehi atau tahun Samsiah. Ya. Samsiah. Yang bawah tahun Qamariyah. Qamariyah atau tahun
Hijriyah. Kita gunakan Hijriyah lah. Tahun Hijriyah. Baik, kiraan dia berbeza. Begini secara umum. Ini kafinya ya, sebab saya tadi Allah tidak hanya sekadar bagi tahu kita berapa lama Ashabul Kahfi tidur. Dalam ayat ini Allah tidak sekedar beritahu kepada kita tentang berapa lama Ashabul Kahfi tidur. Bukan sekadar itu. Oh, Allah bagi tahu 300 tahun, 50 tahun lah. Bukan sekadar itu. Ada kahfinya dalam ayat itu. Ada maklumat saintifik yang kita akan baru ketahui kalau kita kaji betul-betul. Baik. Mudahnya begini, ya, katalah ini matahari, bukan main besar, matahari. Ya besar lah. Sebab bumi kecil. Ini bumi. Kan? Ini bulan lagi kecil. Bulan mengelilingi bumi, betul? Okey. Bumi berpusing pada paksinya, betul? Bulan berpusing pada paksinya, betul? Nah, bulan dan bumi berpusing nih, mengelilingi matahari. Secara ringkasnya begitulah. Bumi, matahari dan bulan bergerak. Semuanya bergerak dengan kelajuan yang sangat pantas sekali mengelilingi galaksi kita, Milky Way. Baik. Pusingan bulan tahun Qamariah ni, tahun Qamariah yang bawah, ya, atau tahun itu pengiraannya dikira yakni berdasarkan pusingan bulan mengelilingi bumi. Bulan mengelilingi bumi. Satu pusingan bulan mengelilingi bumi berapa lama? Harakatul qamariyah haulal ardi dalam bahasa Arabnya. Berapa lama? Bulan mengelilingi bumi untuk mencukupi satu pusingan berapa lama? Oh, tak tahu. 1 bulan mah. Lah. Tu nampak anak tangga Ramadan. 1, 2, 3, 4, 5, 15, bukan main bulan. 16 makin kocik. Tanggal lagi 1 Syawal. So berapa lama? Ya, kita kata 1 bulan. Tepatnya 29 hari 12 jam 44 minit 3 saat. Itu tepatnya. 29 hari 12 jam 44 minit 3 saat. 3 seken. 3 detik. 44. Itu tepatnya. Nah, untuk memudahkannya kita kata 30 hari. Sebab itu kan kadang-kadang tengok dalam bulan Ramadan, 1 bulan kadang 30, kadang-kadang 20. Betul? Ya, karena dibulatkan itulah. Karena setiap bulannya lebih 29 hari. Jadi lama-lama jadi ini. Itu kadang-kadang. Sehingga Nabi pun beritahu kita, para sahabat, kami ini orang Arab, kata Nabi, kebanyakan yakni la naqra wala naktub. Kami kaum yang tak reti baca, tak reti tulis. Asyahru hakadha wa hakadha wa hakadha, Nabi kata. Sambil memperagakan seperti ini. Bulan itu seperti ini, hakadha, macam ini, macam ini, macam ini. Jadi sahabat pun 30. Dan kadang-kadang bulan itu hakadha, wa hakadha, wa hakadha. Luas benar. Iya, hadis sahih itu.
Ya, macam cerita Piramli lah cucu-cucu. Kebanyakan orang Arab waktu tu ya ni tak reti baca, tak reti tulis. Tapi Allah ni maha adil. Bangsa yang mungkin tidak diberi kepandaian dalam hal tulis menulis, kira mengira, Allah anugerahkan mereka memori yang luar biasa cerdasnya. Ingatannya luar biasa. Sebab itu Quran dihafalnya semuanya. Tapi tulis tak faham. Sekarang kita pandai tulis, pandai kira karena kita generasi 3M. Baca, mengira. Wah, kita generasi hebat 3M, tapi memori lemah. Nombor handphone sendiri pun tak ingat. Iya, tak ingat. Tengok, kita pandai tapi memori Allah. Kadang baca surah yang dah hafal pun jadi lupa. Ya. Surah Al-Lahab dah hafal, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna. Lah jadi imam, tabbat yada abi lahab tabbat yada abi lahab tabbat yada. Baca surah Kafirun tak henti-henti. Asyik la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun. Bila mau rukuk, akhirnya makmum, lakum dinukum lah, kata makmum. Satu pusingan bulan mengelilingi bumi untuk mencukupkan satu pusingan, itu 1 bulan. Nah, untuk mencukupkan 1 tahun, 354 hari, berapa kali bulan berpusing mata bumi? 12 kali. Jadi selepas dua ni, 1 kali 1 bulan, 2 kali 2 bulan. Selepas 12 kali baru 1. Tahukah kita di samping bulan mengelilingi bumi ini, bumi pun berpusing pada paksinya. Pusing juga, rotation namanya. Bulan pun rotation juga. Jangka masa yang diperlukan oleh bulan untuk berotasi, rotasi dalam paksinya, sama dengan masa yang diperlukan oleh bulan untuk mengelilingi bumi satu pusingan. Artinya, panjang 1 bulan, 1 hari di bulan, 1 hari di bulan lah, sama dengan 1 bulan di kita. 1 hari di bulan, baik. Kira 1 hari ni macam mana zaman sekarang kita 1 hari? Kita 1 hari berdasarkan apa? Ia berdasarkan apa? Kira bulan itu berdasarkan pandukan apa? Rotation bumi. Bumi berpusingan. Satu rotasi memakan masa 24 jam di depan matahari. Dikira satu hari. 1 hari bagi kita 24 jam. 1 hari. 1 hari di bulan bukan 24 jam. Karena bulan berrotasi sangat perlahan. Ketika ia berrotasi, ia sambil mengelilingi bumi. Bila bulan cukup 1 pusingan, dirotasi, bulan pun mengalami rotasi 1 kali. Mana 1 kali rotasi dalam bulan sama dengan 1 bulan di. Jadi lambat. Sebab itu kita di bumi tidak pernah melihat bulan yang sebelahnya. Kita hanya melihat separuhnya. Kita pernah melihat sebelahnya. Yang menghadap kita ajalah. Kalau zaman nak tengok bulan yang di sebelahnya, ya pergi sana ke bulan. Sangat lambat. Tengok. Pada masa yang sama, bulan dan bumi yang keliling ini pun mengelilingi matahari. Untuk mencukupkan 1 pusingan, 300. 1 pusingan ke sini. Ni, wahyu ni. Sementara bulan dan matahari untuk 1 tahunnya hanya. Jadi setiap tahunnya agak-agak mana yang lebih cepat? Kiraan tahun bulan dengan tahun matahari mana yang lebih cepat? Bulan. Sebab 1 tahun bagi Komariah hanya 1 tahun bagi pusingan apa Samsiah
Kalau Samsiah itu bahasakan ini jamaah sekalian, posingan matahari mengelilingi, bumi mengelilingi matahari. Itu Samsiah. Posingan bulan mengelilingi bumi itu Qamariyah. Begitu maksudnya. Dan semua dan hebatnya, semua benda langit bergerak dan bergeraknya berpusing mengiri. Apa? Mengiri namanya. Mengiri kan menganan. Macam orang tawaf tu lah. Apa namanya? Satu saja pusingan yang munafik tidak ikut alam semesta, yang pusingan jarum jam. Tu aja. So jarum jam kita yang buat. Tapi peliknya kita kata anti clockwise. Macam nanti, ya clockwise itulah yang anti alam semesta. Macam mana pula? Tidak ada benda langit yang berpusingnya seperti mana jarum jam. Karena semuanya kiri. Macam tawaf lah. Ima pusingan elektron mengelilingi proton pun ngiri. Neutron ngiri. Hinggalah galaksi. Tidak ada yang menganan. Yang pusingan itu hanya jam, karena itu ciptaan kita. Jadi sebenarnya anti clockwise itu tak tepat. Macam mana dia yang menyalahi alam semesta? Jamaah pernah tengok lomba basikal di velodrome? Velodrome tu, dia pusingannya ke kanan atau kiri? Biasa. Mesti kiri, takkan ke kanan. Karena kalau ke kanan pasti akan menambahkan energi si pelumba, penat dan lambat. Pos yang mengiri itu lebih mudah karena selari dengan gerakan alam semesta. Anda pernah tengok itu pokok yang menjalar? Pokok yang bukan pokok yang ada batang, yang pernah yang melilit, kadang melilit ke pokok yang, coba perhatikan betul, ada yang menganan tu. Semua kiri. Carilah, perhatikanlah. Tidak yang ke kanan. Karena memang itulah ciptaan Allah di alam semesta. Dan itu bagi saya luar biasa itu. Luar biasa. Tidak, kalau yang menganan itu maknanya pokok menjalar yang murtad. Ya, yang murtad. Yang murtad. Semuanya. Jadi ini, jadi perbezaannya setiap tahunnya berapa hari tadi? 11. Ini bermakna, baik, terus poin sajalah. Setiap 33 tahun Syamsiah, ya, 33 tahun Syamsiah sama dengan 34 tahun Qamariyah. Okey. 1 tahun bezanya Qamariyah Syamsiah, yakni 11 hari. Bezanya 11 hari. Betul ya? 11 hari. Jamaah darab sajalah. Darab. Ya. Setiap 30 tahun Syamsiah, kita tengok tahun Masehi tambah 30. Katalah sekarang, katalah tahun 2000, katalah 2000. Lalu itu sekarang katalah 2030 3 tahun. Tambah 33 tahun lah. Kan? Syamsiah 33 tahun, Qamariyah sudah selama 34 tahun. Maknanya berbeza berapa tahun tu? Berbeza 1 tahun setiap 33 tahun. Okey? Sekarang kalau 100 tahun bezanya berapa? Kalau ini 100 tahun bezanya berapa dah? 100 tahun 3 tahun. Ini kira yang paling mudah nih. Saya tidak yang secara detail karena ini astronomi, jadi agak detail susah sikit karena bukan belajar astronomi, belajar surah Kahfi. Tapi dalam ayat ini mengajar kita maklumat astronomi. Baik, setiap 33 tahun beza 1 tahun, 34 tahun. Makna setiap 100 tahun Masehi sama dengan berapa? 103 tahun Qamariyah. Setiap 1 tahun. Sekarang kalau 300 tahun Syamsiah, Qamariyahnya berapa?
Alah, matematik yang paling dasar lah ni, matematik sekolah rendah dulu lah mah. Alah. Ini matematik darjah 1 mah. 33 tahun Masehi sama dengan 34 tahun Komariah. Betul kan? Karena setiap 33 tahun mesti tambah beza 1 tahun. Bermakna kalau 100 tahun Masehi sama dengan 103 tahun Komariah. Itu 100 tahun. Sekarang kalau 300 tahun Masehi sama dengan 309. Inilah ayat yang beritahu kita. Maksudnya seakan-akan Allah beritahu, begini hambaku, kalau kamu nak tahu berapa lama Ashabul Kahfi aku tidurkan dalam gua, terpulang kamu nak mengiranya berdasarkan penanggalan Komariah atau Syamsiah. Allah sudah tahu itu. Kalau kamu nak mengira kita berdasarkan penanggalan Syamsiah, yakni berpandukan pusingan bumi mengelilingi matahari, mereka dalam gua itu selama 300 tahun. Tapi kalau kamu mengira berapa lama mereka dalam gua berdasarkan penanggalan Komariah, Komariah ini berdasarkan berpandukan pada pusingan bulan mengelilingi bumi selama 309 tahun. Ayat ini maksudnya seperti itu. Jadi terpulang kita nak kira pakai apa. Dan itulah dibuktikan secara saintifik, secara matematik, berdasarkan astronomi seperti ini. Karena memang berbeza kiraan masa tentang al-harakatul qamariyah haulal ardi dengan al-harakatul ardiyah haula syamsi. Itu memang berbeza. Pusingan bulan mengelilingi matahari yang dipanggil apa? Dipanggil apa tu keliling bulan tu? Synodic motion namanya. Kalau dalam bahasa astronomi, synodic motion. Synodic ni yakni synodic lah. SYNODIC. Baca macam mana? Synodic. Synodic motion. Motion gerakan kan. Baik, jamaah sekalian, kita tengok setiap saat matahari di atas, itu bentuknya sama ke serupa? Setiap hari kita tengok matahari terbit, kemudian bergerak hingga terbenam, bentuknya sama atau serupa? Apa yang jamaah pilih pasti betul, sebab pertanyaan sama atau serupa. Sama kan? Bentuknya macam mana? Bulat, betul? Bulat. Sekarang setiap hari kita tengok bulan di atas, setiap hari bentuknya sama ataupun tidak? Lain. Kadang-kadang kocik, anak bulan namanya. Kemudian makin besar, makin nampak separuh, kemudian nampak penuh, kemudian makin. Nah, pusingan bulan yang rupa bentuknya berbeza itu namanya synodic motion dalam bahasa astronomi. Jadi tidak sama. Kenapa begitu? Ya memang ada penjelasannya sendiri. Kenapa bulan kita lihat setiap harinya di tempat yang sama, pada masa yang sama, bentuknya berubah. Itu sudah ada dalam Quran, telah diberitahu. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil. Surah Yasin tu mah. Itu semua mengajar astronomi. Itu maklumat astronomi yang luar biasa itu. Tapi ya dibaca hanya untuk kasih rumah berasap. Jadi saya pun tak faham lah. Wah itu Masya Allah itu maklumat saintifiknya luar biasa itu. Sementara sebelumnya tengok wasyamsu tajri limustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Oh ya Masya Allah. Sedangkan matahari tajri limustaqarrin laha apa tu? Beredar, tajir beredar, berpusing, limustaqarrilaha, pada tempat yang telah ditetapkan olehnya, ditetapkan oleh Allah lah maksudnya.
Mustaqana dzalika takdirul azizil alim. Dan itulah ketetapan Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Jadi bulan bergerak, bumi berpusing dan bergerak melalui matahari. Peliknya pula matahari yang dikelilingi oleh bumi dan bulan itu pun tidak diam. Matahari kata, "Hei bumi, hai planetku yang lain, apa namanya, Jupiter, awak kelilingi aku ya, tawaf ya, dan aku diam biar senang kamu." Matahari bukan macam Kaabah, kita berpusing melalui Kaabah, senang kan? Sebab apa? Kaabah diam, betul? Sekarang bagaimana kalau Kaabah itu bergerak? Kita disuruh tawaf keliling Kaabah dan Kaabah bergerak. Apa kata? Maknanya kita mesti mempunyai tenaga yang super untuk mengelilingi. Pertama kita mesti melihat kita bergerak ikut. Sebab kalau tidak kita tertinggal. Cuma kita salah. Dan tahukah kita jemaskan, matahari bergerak, dalam Al-Quran kata wasyamsu tajri limus taqarrillaha dzalika takdirul azizil alim. Itu pergerakannya ini selaju 220 km sesaat. Matahari kan wasyamsu tajri limus taqarrillaha, betul? Itu serasin itulah. Matahari itu bergerak, beredar, berorbit kalau dalam bahasa astronomi. Tajri itu berorbit. Ya, benda langit takkan lari. Kalau budak tajri lari, betul kan? Kalau air tajri, sungai mengalir. Kalau majlis berlari tajri berlangsung. Sekarang kalau benda-benda langit tajri lari berorbit. Jadi matahari pun berorbit, mana bergerak dengan kelajuan yang maha dahsyat. Pada paksinya mengelilingi galaksi kita. Kelajuannya 220 km sesaat. Ini bermakna matahari itu bergerak selaju 792.000 km 1 jam. Anda bayangkan. 792.000 kilometer 1 jam. Bumi kita ditakdirkan oleh Allah untuk sentiasa tawaf mengelilingi matahari yang dia sendiri bergerak. Jadi jangan fikir alam semesta ini tenang-tenang saja, tidak. Dia tidak tenang. Kelajuan yang sangat pantas. Tapi kita tidak merasa apa-apa, betul? Kita tenang. Sehingga Allah kata, itulah takdirul azizil alim. Itulah ketetapan aku, kata Allah, aku ni maha aziz, perkasa, kuat, alim, maha mengetahui. Mengetahui karena, ya, kalau Allah tidak punya ilmu, benda yang jumlahnya sangat banyak, sangat besar, semuanya bergerak dengan kelajuan yang luar biasa. Kalau Allah tidak mengetahui, belanggo je sekalian. Kalau salah kira-kira pasti belanggo tu, kan? Sedangkan pilot-pilot yang menerbangkan fighter jet yang sudah punya pengalaman ribuan jam terbang, ketika dia melakukan satu pertunjukan ESO itu buat formasi gini, itu pun kadang berlanggo. Wah, baru 5 kapal terbang. Itu alam dicipta oleh Allah, bukan hanya satu. Inilah yang dikatakan oleh Allah dalam ayat yang pendek, tapi kalau kita kaji, kita melahirkan ilmu yang luar biasa. Dalam surah Ar-Rahman, Asy-Syamsu wal Qamaru bi husban. Coba apa artinya? Ar-Rahman ayat 5 tu. Asy-Syamsu wal Qamaru bi husban. Ar-Rahman ayat 5. Apa itu?
Asyamsu matahari. Betul ya? Wal qamaru dan bulan. Bi husbanin. Husban daripada kata hisab. Hisab maknanya perhitungan. Kan? Hitungan. Husban ada alif nun, makna perhitungan yang sangat cermat, tepat, sempurna. Tidak ada kesilapan walaupun sikit. Maksud ini apa kayaknya ni? Matahari dan bulan itu maknanya bergerak, beratur, beredar dengan perhitungan yang sangat-sangat tepat, cermat, detail. Tadi saya kata, sehingga lahirlah ini. Kita boleh mengetahui jumlah hari, jumlah tahun, jumlah jam setahun ini kan karena ini. Matahari bergerak, ya. Bulan berpusing, ya. Pusingan bulan dengan pusingan matahari, bumi melihat matahari tidak sama. Pergerakan bumi melihat matahari dengan pergerakan matahari melihat galaksi tidak sama kelajuannya. Tapi kenapa tidak ada pelanggaran? Sehingga saya tak tahunya tepat. Terbitnya tepat. Ya, karena Allah telah tetapkan husban. Penuh dengan kira-kira yang sangat tepat. Tidak boleh lari walaupun sesaat. Dan itu bukan berlaku secara kebetulan. Dalam alam semesta tidak ada peristiwa yang berlaku secara kebetulan. Koinsiden tidak ada. Karena semuanya ada yang mengaturnya, semuanya ada subjeknya. Jangan kata kebetulan, tidak ada. Dalam alam semesta ini tidak ada peristiwa yang kebetulan. Karena semuanya ada yang melakukannya, ada yang mengaturnya, ini Allah Subhanahu wa taala. Inilah dengan teraturnya, dengan diaturnya oleh Allah dengan cermat, pergerakan matahari, pergerakan bulan, pergerakan bumi yang saling mengelilingi antara satu dan yang lain, semuanya bergerak dengan kepantasan yang luar biasa di alam semesta yang tidak tahu berapa luasnya. Akhirnya kita boleh mengira, oh satu hari 24 jam, oh satu bulan 30 hari, oh satu tahun gini. Bahkan Masya Allah, karena pergerakan ini Allah telah tetapkan dengan pilihan sangat cermat, kita boleh mengetahui, boleh mengagak dan agakkan kita tepat. Nanti bulan sekian, tahun sekian, hari sekian, tarikh sekian akan berlaku gerhana bulan. Sudah boleh teka. Dan negara-negara yang mengalami gerhana bulan, negara ini. Berapa lama berlaku gerhana? Sekian jam. Adapun pada bulan ini, bulan ini nanti akan berlaku gerhana matahari. Itu bukan ramalan, karena apa? Semua pergerakan ini oleh Allah telah ditetapkan dengan sangat cermat. Contoh mudah beginilah. Jadi kalau kita boleh mengagak itu bukan karena kita pandai, tapi karena benda yang kita kaji itu benda yang bersifat tetap. Ambil contoh. Jadual perjalanan kereta api Tanah Melayu KTM daripada apa yang di Kuala Lumpur? PL Center ya. Sebab sepanjang hayat saya di Malaysia ni naik kereta api hanya sekali, itu masalahnya. Jadi kalau suruh naik saya tak tahu lagi macam mana naik, macam mana tahu. Mungkin pintu pun tak tahu. Daripada KL Center ke apa yang Singapura namanya? Tanjung Pagar dulu kan, Tanjung Pagar. Kata KTM ni jadualnya tetap, kita tahu. Bertolak daripada Kuala Lumpur katalah pukul 7, katakanlah pukul 7. Nanti di stesen berikutnya pukul berapa umpamanya, kan? Tetap mana tetap. Berikutnya berapa, sampai berapa. Hari-hari itu jadual. Dan kita tidak ada yang rusak. Itulah perjalanan setiap hari. Bertolak jam sekian, berhenti stesen sekian, stesen sekian, sampai Singapura, Tanjung Pagar sekian. Agak-agak kita boleh tak mengagak. Kereta api ini pada bulan Ogos tahun depan, 5 hari bulan, pukul 9 pagi akan berada di stesen ini. Agak kita boleh enggak tak? Hah? Tak boleh? Takkan tak boleh. Kan skedulnya dah tetap. Macam mana boleh tak boleh kata? Lah, rupanya tak boleh juga.
Tak boleh itu kalau kereta api itu ikut suka hati, mau jalan-jalan, mau tak jalan. Ini dah tetap skedul dia, jadual dia macam tu. Kita boleh mengagak 10 tahun akan datang. Saya tahu kereta api yang ini 10 tahun akan datang ni, bulan Januari, 5 hari bulan, hari Khamis, jam sekian, saya yakin ia akan berada di stesen Batu Pahat umpamanya. Kita boleh teka itu. Syaratnya kereta api tadi ikut skedul yang telah di. Nah, itu bukan karena kita pandai, itu karena yang kita kaji benda yang bersifat tetap. Nah, sekarang sunatullah itu tetap atau berubah-ubah? Pusingan matahari seperti ini dengan kalau ini berubah-ubah, bertukar-tukar, suka hati atau rasanya bumi terlalu rajin, pusingnya sekali pusingan 12 jam. Karena bumi sangat semangat, rotation dia 12 jam. Wah, dah sehari semalam jadi 12 jam. Orang nak pergi kerja belum sampai office sudah petang balik. Tiba-tiba bumi malas. Bila dah angin tak baik, the bad mood, sekali rotation 48 jam baru sekali. Siangnya 24 jam, malamnya 12 jam. Kawan kerja sampai ke Buluran tak balik-balik. Tak ada. Begitulah matahari, begitulah bumi, begitulah bulan. Karena bersifat tetap, sehingga kita boleh mengagak nanti tahun sekian, bulan sekian, tanggal sekian, jam sekian akan berlaku gerhana matahari. Kawasan-kawasan yang mengalaminya ni. Jangan, itu bukan karena kita pandai. Itu karena yang kita kaji itu benda yang bersifat, itu namanya sunnatullah. Jadi Allahu Akbar. Cara Allah mengajar kita ilmu yang berkaitan dengan semesta ini begitulah, jemaah sekalian. Termasuk ayat ini. Jadi maklumat ayat ini, Allah tidak hanya sekadar memberitahu kita tentang berapa lama mereka tinggal dalam gua, tapi Allah memberitahu tentang nanti umat manusia akan menggunakan penanggalan masa itu berbeza. Ada yang menggunakan berdasarkan tahun Qamariah, ada menggunakan Syamsiah, dan sekarang berlaku. Pada zaman Nabi, pertanyaan saya, pada zaman Nabi sekarang, benda ini belum berlaku, orang belum tahu tangan. Sahabat tidak tahu kenapa Allah berfirman begini. Sedangkan peninggalan Qamariah pun bulan Hijriah ini pada bermula bila? Penetapan bulan Hijriah, tahun Hijriah, pada masa Nabi atau pada zaman Nabi Adam? Pada zaman Umar, betul. Satu jatuh pada Umar. Tetapi adakah pusingan bulan mengelilingi bumi seperti itu, pusingan bumi mengelilingi matahari seperti itu, baru berlaku pada zaman Nabi? Tak, ini berlaku semenjak terciptanya alam semesta. Betul? Tiba-tiba Nabi memberitahu kepada kita. Bayangkan, bagaimana mungkin ayat ini ucapan Rasulullah? Tidak mungkin ini ucapan Nabi Muhammad SAW. Tidak mungkin. Dari mana Nabi tahu akan rahsia alam semesta ini? Ini pasti firman Allah yang mencipta bumi langit termasuk matahari. Itulah sebenarnya ijaznya. Disitulah sebenarnya kemukjizatan Al-Quran dari segi al-ijaz al-ilmiyah, al-ijaz al-falakiyah, kemukjizatan Al-Quran dari sudut astronomi. Dan luar biasa hanya dengan satu ayat yang pendek. Jadi saya ulang sekali, Allah Subhanahu wa taala tidak hanya memberitahu kita tentang berapa lama Ashabul Kahfi tidur. Bukan sekadar itu. Tapi ada maklumat kauniyah yang sangat penting dan mustahak bagi kita, yakni Allah memberitahu tentang penanggalan yang sekarang ni. Sebab itu digunakan istilah 300 tahun dan lebih 9. Itu bukan bahasa matematik yang salah ya. Sebagaimana Nabi Nuh dikatakan berapa? 1000 tahun kurang 50. Itu bahasa macam mana ya? 1000 tahun kurang 10, kurang 50.
Coba lihat ayatnya. Jangan lihat di dalam surah Al-Ankabut ayat 14. Ini ayat seperti inilah sebenarnya yang membuat orang barat maju tu jamaah sekalian. Barat maju tu karena mereka sangat mengambil berat tentang maklumat-maklumat ayat yang seperti ini. Kita tertinggal. Walaupun ayat ini kita yang baca, Qurannya kita yang simpan, Qurannya kita yang menghatamkannya, tapi kadang ayatnya tidak digali. Ayat 14 surah Al-Ankabut. Surah Mr. Lava-Lava. Oh, Mr. Lava-Lava. Ya, betul Mr. Lava-Lava ya. Mr. Lava-Lava. Bombastic. Perhatikan betul-betul ayat ini. Yang sering kali kita memahami terlalu sederhana. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina 'ama fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Walaqad, dan demi sesungguhnya, arsalna, kami telah utuskan Nuh, Nabi Nuh, kata Allah, kami utuskan ila qaumihi, kepada kaumnya. Falabitha, ini gunakan labisa. Menurut mana tadi apa? Labisa di mana? Tinggal dari segi masa kan. Dalam ini Allah tak cerita di mana tempat Nabi Nuh itu diutus. Tidak. Allah tak bagi tahu kita di mana tempatnya. Tempatnya saya tepat atau beritahu. Jadi kita mencari pun silakan, tak mencari pun tak apa. Sebab yang Allah bagi tahu tentang lama, tentang masa. Falabitha, lalu dia Nabi Nuh tinggal bersama fihim, bersama kaum mereka, alfasanatin, 1000 tahun, illa khamsina ama, kecuali atau kurang 50 tahun. Kan pelik. Kenapa lah Allah tak kata? Cik, ini berapa cik harganya? Ya, RM10 kurang 2%. Ini bahasa apa lah kena? Kenapa tak kata 950 tahun? Kan senang. 1000 tahun kurang 50 tahun. Fa khadahumut tufan, lalu Allah timpakan mereka tufan, menimpakan tufan. Tufan maknanya tufan. Ya, kita kata banjir besar, tapi tufan tidak merujuk pada benda, tapi merujuk pada sifat. Tufan apa rupanya? 3 hurufnya apa tufan? Semua dah buat dah. Orang umrah, orang haji pasti buatlah. Tawaf. Rupanya tawafa ya tufu, tawaf. Apa makna tawaf? Berpusing, berkeliling-keliling. Jadi tufan itu merujuk pada benda yang angin yang bertiup tapi pusing-pusing dipanggil tufan, puting beliung, karena pusing kan. Air yang berpusing, kalau ada banjir atau di tengah lautan kan ada air yang berpusau tu, itu pun namanya tufan. Jadi banjir pada zaman Nabi Nuh ini bukan mengalir deras macam tsunami, bukan, tapi tahukah jemaah sekalian, angin bila berpusing, pusingnya angin biasanya ke kanan atau kiri? Kiri, mesti ke kiri.
Angin puting beliung pusing ke kiri, itu akan mengeluarkan energi yang sangat dahsyat, yakni energi menarik ke atas. Situ apa saya yang di bumi yang dilalui oleh puting beliung pasti terangkatlah walaupun bulldozer. Karena benda yang berpusing termasuk angin dan dengan kelajuan yang sangat dahsyat, ia akan menghasilkan energi yang dahsyat untuk menarik ke atas. Sementara ayo bila berpusing pun mengeluarkan energi yang sangat dahsyat, tapi energi menarik ke bawah, bukan memuntahkan ke atas. Itu mana-mana kapal seberat manapun katalah di lautan, pasti tidak akan ada yang berani melanggar pusaran air, karena pusaran itu pasti akan lenyap. Walau alam wujud atau tidaklah orang kata Bermuda walau alam kata kerajaan jin tu walau alam lah saya tak tahu. Jadi ini tufan. Jadi tufan tu benda, bukan wujud pada benda tapi pada sifat benda itu. Tufan. Sebab itulah satu di antara rahsia. Hari itu saya pernah baca buku tajuknya Energi Kaabah. Energi Kaabah. Ingat ya, Kaabah ini benda yang suci ya. Tanah Kaabah itu benda yang sangat suci, sangat suci. Bahkan itu tanah pertama yang muncul di planet bumi sebelum planet yang lain. Itu ada maklumat Al-Quran. Bumi asalnya hanya gas panas saja, yang sangat panas, yang mula-mula membentuk tanah kawasan Kaabah. Jadi apalagi di situ ada Hajar Aswad. Kemudian ada ramai orang tawaf, semua niatnya suci. Pusingan itu disitulah mengeluarkan energi yang luar biasa. Agak energinya ke atas atau ke bawah kalau orang tawaf? Ke atas. Kalau ke bawah nanti terlandik bumi. Itu rahasia dia kenapa di kawasan Kaabah khasnya orang tawaf doa mudah dikabulkan. Karena itu energi yang luar biasa ke atas. Itu energi Kaabah. Orang tawaf ni mengeluarkan energi positif jamaah sekalian. Orang solat itu ada energi. Kan kita ni ada energi. Bahkan tubuh kita ini penuh dengan energi. Badan kita ini penuh dengan energi. Jadi itu satu di antara rahsia dia. Baik, dalam ayat ini tengok, tufan itu benda yang berpusing. Jadi air bah pada zaman Nabi Nuh itu bukan air yang mengalir deras macam tsunami meranapkan semua benda, tapi dan itu kemampuan merusaknya luar biasa. Mana dilanggar pasti hilang, lenyaplah, tak ke mana. Tak ke mana. Baik, ayat ini kata 1000 tahun kurang. Mana yang bermakna tahun dalam ayat ini? Mana yang kalimat mana yang bermakna tahun dalam ayat itu? Yang bermakna tahun. Takkan 1000 makna tahun. Word yang bermakna tahun dalam ayat tadi. Ya? Mana? Sanatun. Oh, tak faham soalan ya. Mana kalimat yang bermakna tahun? Bukan 1000. Mana word yang bermakna tahun? Sanatun. 2, ada lain? Amun, betul. Ya. Kena tahu benda macam ini dulu. Kalau itu tak tahu ya susah nak faham. Sanatun dalam bahasa Arab, bahasa Melayunya tahun. Amun pun dalam bahasa Melayu tahun. Itulah satu sebab kita kurang mampu memahami Al-Quran. Saya tak kata tak mampu, kurang mampu. Atau sering kali pemahaman kita tidak tepat kerana kedua kalimat ini kita terjemahkan sama. Ingat, saya selalu kata di dalam Al-Quran tidak ada kalimat yang berbeza, melainkan maknanya pun ada persamaan. Iya, persamaannya sama-sama merujuk pada tahun. Tapi ada apakah perbezaannya? Ini perbezaannya dari segi penggunaannya.
Sanatun dalam Quran itu diguna pakai untuk merujuk kepada masa-masa yang susah. Contoh ada, sementara amun itu merujuk pada tahun-tahun atau masa-masa yang senang. Contoh katalah ada keluarga, rumah tangga, kahwin selama 10 tahun, lalu ditanya, karena sekarang sudah terkenal, sudah jadi orang popular, politik sudah naik, TV panggil, suruh cerita macam mana perjalanan keluarganya. Macam mana saudara ni selama rumah tangga 10 tahun ni? Oh ya, 6 tahun pertama kami berumah tangga, susah semua. Kais pagi makan pagi, kais petang tak jadi makan. Ya, karena susahnya. Karena susahnya. Hutang keliling pinggang. Tak ada kawan yang mau menolongnya. Ini 6 tahun pertama. Tak tahulah, Allah yang Maha tahu. Tapi kita tak berusaha tu. 6 tahun. Habis setelah itu, alhamdulillah masuk tahun yang ke-8 hingga sekarang 7 tahun. Alhamdulillah. Kerja okey, anak pun dah lahir, comel-comel semua. 3 tahun 3 orang anak. Alhamdulillah sekarang saya pun dapat kerja dalam posisi yang bagus, rumah pun ya alhamdulillah sudah rumah sendiri walaupun belum habis bayar katanya. Kita pun sudah ada. Jadi macam mana yang untuk 2 tahun setengah yang terakhir ini senang. Tapi 6 tahun pertama, 6 tahun yang susah itu bahasa Arabnya sanatun. 2 tahun yang senang itu dalam bahasa Arabnya, ini fahami betul ni. Dalam bahasa Melayu tidak ada istilah seperti ini. Bermakna Nabi Nuh diutus oleh Allah selama 1000 tahun, betul. Tetapi 950 tahun susahnya luar biasa. Dimaki-maki oleh kaumnya, dihina oleh kaumnya. Susahlah. Berdakwah 950 tahun hanya dapat beberapa puluh orang ya, bayangkan. Memang penentangan kaumnya luar biasa. Selepas 950 tahun, doa Nabi Nuh dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni agar kaumnya yang ingkar itu dibinasakan. Okey? Lalu Allah turunkan tufan. Banjir besar yang boleh meranapkan kaumnya yang ingkar saja. Habis. Yang selamat hanya mereka yang ikut menumpang kapal Nabi Nuh. Okey? Itu selamat. Habis. Selepas banjir itu surut, dan Allah pun beritahu, kapal Nabi Nuh pula tersadarlah berlabuh di atas judi. Allah suruh Nabi Nuh dan penumpang-penumpang yang lain, termasuklah binatang-binatang yang di bawah, yakni disuruh turun daripada kapal itu dalam keadaan salam. Kalau itu selepas kaum yang degil itu dibinasakan oleh Allah, anak Nabi Nuh dan kaumnya yang mukmin masih hidup atau belum? Apa tidak? Hidup kan? Selamat kan? Selepas kaumnya yang ingkar dibinasakan, kaum Nabi Nuh yang tinggal semuanya orang-orang yang mukmin yang baik. Nabi Nuh berdakwah pada kaumnya yang mukmin yang patuh. Akhirnya senang atau susah? Senang. 50 tahun umur Nabi Nuh berdakwah semula kepada kaum yang semuanya sudah patuh. Tak ada cabaran, tak ada penentangan, semua sami'na wa ta'na. Selama 50 tahun. Sebelumnya 950 tahun, Allahu Akbar. Susahnya luar biasa. Jadi kalau dicampurlah tempoh dakwah Nabi Nuh mulai pada masa susah dan senang, memang 1000 tahun. Tapi Allah luar biasa ayatnya. 1000 tahun kurang 50. Apa pasal pakai macam itu?
Nah, macam itulah maksudnya. Jadi dibagi. Sebab sanatun dalam Quran digunakan untuk apa tadi? Merujuk masa yang susah. Kalau tahun-tahun yang senang, Quran gunakan amun. Nah, itu ada dalam surah Yusuf pun ada juga kisah Nabi Yusuf dan gini. Jadi sebab itu saya katakan memahami Al-Quran memang kalau ingin mendapat pemahaman yang al-aqrab ila sahih, yang paling dekat pada yang benar, mau tak mau kena memahami bahasa Arabnya. Iya, bukan melalui terjemahannya. Sebab kalau terjemahan sanatun dan amun dalam bahasa Arab sama tahun. Kalau dalam bahasa Inggris sama serupa. Sanatun, amun sama juga. Lah. Kalau bahasa Telugu? Kalau bahasa Telugu sama ke serupa? Hokkien? Tak kata apa-apa, tak ada perbezaan. Nah, disitulah kalau kita memahami Quran dalam perjalanan pasti lari, pastilah. Ya, nak kata salah 100% tidak, tapi nak kata betul 100% juga tidak. Al-Quran ini luar biasa, penuh dengan ijaz, penuh dengan maklumat-maklumat yang berbeza ketika Quran menyampaikan menggunakan word yang berbeza. Tidak boleh sama. Tidak boleh sama. Seperti mana yang kita pelajari tempoh hari lah, Allah cerita tentang tidurkannya Ashabul Kahfi, kan? Allah tak kata kami tutup mata mereka, tapi Allah kata kami tutup telinga. Macam mana orang tidur tutup telinga? Masya Allah, itu rupanya mempunyai rahsia kauniyah berkaitan dengan kesihatan fizikal kita. Dan dia disebut jadi azan. Masya Allah. Jadi fungsi-fungsi pendengaran dan semua organ yang memungkinkan orang boleh terjaga kerana faktor luaran atau faktor dalaman, Allah hentikan. Bukan dimatikan, Allah hentikan. Tetap sehat, tapi tidak lagi difungsikan. Tidak difungsikan dalam jangka masa yang sama. Begitu Al-Quran ini memberikan maklumat kepada kita. So, boleh difahami ayat ini ya. Apa kahfinya ketika Allah cerita mereka tidur selama 300 tahun? 9. Karena rupa-rupanya ada perbezaan. Bagi kita sekarang tidak susah memahaminya, karena kita hidup pada zaman kita menggunakan dua sistem penanggalan. Kita boleh menggunakan penanggalan Qamariyah sekarang ini. Kita juga boleh menggunakan Syamsiah, tak ada masalah. Masehi itu Syamsiah lah, kalau Masehi itu Hijri Qamariyah. Dan memang tidak sama, setiap tahunnya berselisih 11 hari. Bermakna setiap 33 tahun berbeza 1 tahun. Bermakna 100 tahun berbeza 3 tahun. Kalau 300 tahun, ya berbeza 9 tahun lah. Itu matematiknya. Kalau dikaji lebih dalam dari segi astronomi, memang sangat. Walaupun ini angka yang mudah diingat ya. Walaupun zaman sekarang tadi saya katakan masa yang dilakukan oleh bulan, oleh matahari, oleh bumi, masa yang dikira oleh bumi untuk vibrasinya itu tidaklah tepat sangat. 24 jam ke 29 tidak, hanya ya lebihnya lah jamnya, minitnya. Tapi biasanya dimudahkanlah untuk kita memahaminya. Ya, jadi angka yang genap, sehingga dalam agama kita berikan hadis Nabi, bulan Islam kadang-kadang 30, kadang-kadang 29. Macam tahun lepas kita puasa berapa? 1 bulan berapa hari tahun lepas? 30 kan? Macam tu lah. Dan suatu hari mungkin 29 je. Yang pasti bulan Qamariyah tidak ada 28 atau 31. Yang pasti tidak ada. Tak ada bulan Syawal 31 hari, Ramadan 27 hari, tak ada. Tapi bulan Syamsiah ada 30, 31, 29. Setiap 4 tahun sekali, karena setiap tahunnya ada lebihan.
Setiap hari itu ada lebihan jamaah sekalian. Sekian jam itu. Setiap 4 tahun cukup campur-campur 1 hari. 1 hari nak sedekah pada mana? Nak bagi sedekah pada bulan Januari sudah 31. Ya, bagi sedekah pada Februari yang miskin ini. Sehingga setiap 4 tahun sekali Februari jumlah harinya menjadi 29. Kalau tidak hanya tengok tu. Jadi sebenarnya penanggalan yang paling tepat dan tidak akan berubah berdasarkan Qamariyah. Itu yang Quran ada. Jadi ada sedekah untuk bulan Februari. Leap year kan? Tahun kabisat namanya. Kabisat leap year. Dan itulah kalau itu difahami, dan Masya Allah, dan itu sebenarnya sangat berkembang sekali sekarang ini ya, ilmu-ilmu berkaitan dengan astronomi, astrofizik ya. Itu sangat berkembang. Apalagi Al-Quran banyak maklumat ayat memberikan maklumat yang seperti itu. Mudah-mudahanlah sedikit ilmu yang kita kongsi pagi hari ini menambahkan pengetahuan kita muka wacana, dan supaya kita boleh mengubahlah sedikit paradigma kita dalam memahami Al-Quran. Jadi cara kita memahami Al-Quran tidak boleh hanya sama macam tu aja. Kena ada, oh rupanya dari ifas ini, oh dari aspek ini. Akhirnya lebih berkembanglah ya, untuk memperluas istilahnya. Kalau bahasa saya istilahnya untuk memperluas cakrawala pandang. Oh, jangan lagi bingung tu. Kita belajar ni yang ni untuk memperluas cakrawala pandang. Oh, lagi bingung. Artinya kita melihat Al-Quran, melihat ilmu tu jangan hanya yang dalam skop yang kecil itu. Sedang Quran itu membuka ruang yang macam tu. Ya, mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusan kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.